Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao, ang norok nugwi tongo News Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Sodor bwkhaste haphang naikolnani luajwng bai coronavirus bai lukurokno katirwnani bagwi Agartala ni Salthang thana bwskango mask abhiyan khlaijakha. Hasteo jekhe coronavirus manjakmani mari bangwi tongo, abono naharwino sodor bwkhaste haphang naikolnani luajwng bai coronavirus bai katirwnani bagwi lukurokno Agartala ni Salthang thana bwskango mask rutukmung eba abhiyan khlaijakha, aro manjakha sodorni DCM Debabrata Rai. Koktwma thumnai bwskango bo sakha, hasteo jekhe coronavirus manjakmani mari bangwi tongo, tong kosong tongnai lukurokno a virus ni katirwnani bagwi haste haphang je saklaimung eba raida kerong raidarok khawi rikha, abono borom riwi maninani bagwi hojak khlaijagwi tongo tei mask thumnani bagwi hojak khlaijagwi tongo tei jerok mask thumya borokni sakao fine bo naharjagwi tongo hwnwi kok sakha. কোভিড আবার ক্রমাগতভাবেই বেড়ে চলছে প্রত্যেক দিন। গতকালকেও অনেক বেশি ছিল কোভিডের রেট। তো আমরা মূলত আজকে জনসচেতনামূলক এই মাস্ক অভিযানে নেমেছি। সবাইকে আমরা সচেতন করছি যাতে সবাই মাস্ক পরিধান করে বের হন বাড়ি থেকে। আর আমরা ফাইনও করছি কিছু কিছু জায়গাতে, যেখানে দেখা যাচ্ছে একদমই মাস্ক নেই কারোর কাছে। আর এই মূলত আমরা সচেতনতামূলক এটাই করছি। তো এত, মানে আপনারা তো মাঠে ময়দানে কাজ করছেন, কি দেখছেন, মানুষ কিছু এখনো সচেতন হয়নি না? আজকে আমরা মোটামুটি দেখেছি প্রায় 70-80% মানুষ মাস্ক পরেই বেরোচ্ছে, কিন্তু এর মধ্যে অনেকে আছেন সাথে মাস্ক রাখছেন কিন্তু পরছেন না। তো ওনাদেরকে আমরা সচেতন করছি। আপনার নাম? আমার নাম দেবব্রত রায়। আপনি মানে deputy collector and magistrate. ধন্যবাদ, thank you. Tiprasarok bo tabuk twrwk twrwk jora bai baksa himnani chengkha, ajinani bagwi sebokni bagwi simi naisingwi tongliya. Tiprasarok bo tabuk twrwk twrwk jora bai baksa himnani chengkha. Ajinani bagwi sebokni bagwi simi naisingwi tonglailiya. Baniyani bisingtwi bo buchawi mano, abo haino yakumo phunugwi rikha khoroksa takhuk okra. Obo hai kheno Koktisalo Salthang Hangkor Mohanpur bwkhakste bai khopjak Borok Kwtal hatio phiyogwi rikha kwtal shopping mall, mung wngkha Chini Bazar. Shopping mall ni bugrani mung wngkha borom gwnang Arun Debbarma. Asolo phita rasui kwtal Tiprasarokni shopping mall phiyogwi rikha nokni chakra, yagulo koktwma thumnani bwskango borom gwnang Arun Debbarma bahai khe obo hai shopping mall Tiprasa amchaio phiyoknani nangkha tei bobo hai amchaio tabuk sep mansinai abono twi khuk khengkha. Tei babisa bwkhak manwi paina phainai amchaini lukurok bo Tiprasa amchaio obo hai khe kwtal Tiprasa shopping mall phiyogwi rima bai belaino kha phurjak baikha tei tongthokjak baikha. Norokno Swrangchatino hambai, norok tini oro phai sokphaimani bagwi nai. Oro khai tini bono tam hinai o shopping mall ni bagwi nai nok boron khaijak kata. Nong oro tam tam manthok bai tabuk? Oro manthokma to jotono manthogo. Amtwi manthokya mani aswk kwswk kwrwi suk. Jeta nukhungo nangmani obo manthogo. Hwnkhe je tini ni nong oro mo je tabuk phiyokjakmani shopping mall bo kami o phiyokjaknai? Obo khe Borkathar bazar. Hwnkhe norokni o jaga shopping mall o khorok bwswk rok staff tong, bobo hai rok mane rang rok online rok da payment khlai man, bobo hai rok nong oro? Oro manwi paina phaikhe, o yago rang kwrwi phano o online bai phano wngkha, wngo ta. Staff rok le khorok bwswk tong nang? Staff tabuk jora tongo khorokba. Khorokba tongo. Khorokba. Hwnkhe obo hai khe khuluknani bagwi Tiprasa kami rogo buphuru simi uansukmani? Obo hwnkhe tabuk to jug to tabukni jug hwnkhe to taisa juda ba chini je jorao omo kahai bai miliya. Hwnkhe tini uansuk laikha je tabuk to kwtal kwtal tomung chamung sokphaio. Hwnkhe bazar rogo thangkhai chwng bir rok wngo, hwnkhe manwi khwnwi rogo nai paimaya. Hwnkhe tabuk khai tomung juda, chamung juda ba, hwnkhe oro phaikha hwnkhe bini je hamjakmani, je bini je nangmani, bobo kaham, bobo hamya, obo naiwi bo khochaui bini je hamjakmani no twlangwi mano, hai kha. Tiprasa kamio obo hai khe kotorma kaisa joto manwi manthoknai kaisa nogo, kaisa dukano hapkha kai eba shop o hapkha kai. Tiprasa rok bwswk jora twi sep sap mano hai ma tongjak nang le? Sep sap to chini borokni sep sap to obono kaisa tabuk romni kaham, jemon chamung manwi, cherairokni chamung nungmung, oro o jemon bini miyad laijak da, abo bo chwng bazar rogo chwng kubuni bosongni yago paikha hwnkhe chwng abo saimaya. Omo kaisa rohordi hwnkhe chwngno bag o dai rohorkha, paper swi rohorkha. Chwng tei abo khulogwi bo chwng tei mo o chamung mo to tongkho chajaknai bini jora da tongkho laijak da abo bo chwng tei saimaliya. Hwnkhe oro khai to chwng sikha. Tabuk chwng joto se nokrum nokrum jotono lekha pori manmani jora ba. Hwnkhe oro khai to khochaui se nwng sak sak chwng sak baithang se chwng khochai nai mano. Je oboni buphuru sramjakha, bo talo mo painai, bwswk jora chai manai, bo tal jora abo joto nai pai mankha. Hai da. Hwnkhe nwng o je tabuk shopping mall khulokha, je tabuk manwi paijaknai dukan khulokjakha, ah jaga nono sabo sabo logi rikha? Oro o kebo bai kubuni bai mane kaisa bayap rok khlaijak da ba kubuni borok rok norok bai business o engage tong na, norok khai sak baithang da omo khe khulokha? Mo hwnkhe ang to agini simino kaisa mwtwi baniya bai ang kwrwngjak. Agini simino ang, hwnkhe chwrairok jokhon phatarrogo borok pori yakwi nugwi phaibaikha, hwnkhe borok ano support khaikha je chwng mwtwi mwtwi kaisa khaiyano, shopping mall kaisa khailaiyano hwnwi komo mwtwi joto ani bwsarok jotono ano chubakha, hwnkhe a chubamani bagwino tini omo kahai khaimankha ta. Hwnkhe chini hasteo kwbangma Tiprasa rokno hindi, kubuni bosongni phano hindi, omo hai khe Tiprasa kamio khulokna bo muchungjagwi tongo, borokno bobo hai kok kwcharnai? Borokno ang obono kok kwcharnai chini Tripura hasteni chini borokrokno omo kahai tabukni je tongmung kaham, obo khaina se nango. Obo chwng kuno kiriui, lachiui khaiya tongnani amtwiya. Obo tini ang kaisa khaikha, anino nugui tei 10 jona khaithun, teibo amchaini borok kwbangma teibo aguk phaithun, obo ani biswas tongo. Bwskangni dino omo kahai amchaio teibo kwbang mwtwi phalnok khulukjagano, mwtwi shopping mall wngano, obo ani biswas tongo. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe, ani bumung hwnkhe Arun Debbarma, ang iko o shopping mall ni angno, oboni iko bono tam hinai. Bubagra. Gisti bubagra da hinai tam hinai. Gisti ta. Mo phung 8ta ni simi yango sarik hwnkhe chwng 8ta, 8ta 9ta jora tongo. Hwnkhe parking rokni bagwi nong oro shopping mall o bui manwi rok paina phaikha khe parking rok bagwi omo hai sep rok tong? Parking bagwi sep tongo. Gari parking khainani, bike parking khainani, abo bagwi sep tongo. Hambai, nongni channel no chwng to belai khe tongthogo. Karon mwtwi hai chini bisingo teibo Tiprasa rok khatungwi aboni hai bazar khulukhe chini Tiprasa bagwi teibo develop wngnani ang kha khaio. Chwng chini bisingtwi mwtwi hai bazar kaham kaham teibo wngthun. Chini o bazar moga chini bazar hinwi tini kaisa Borgala amchaio khulukmani nugwi chwng belai khatungo. Aboni hai teibo bazar kaham kaham wngwi chini Tiprasa rok thinango. Chwng Agartala thangwi no chini para amchai no je Agartala ni thangwi a manwi no oro mannai manwi dam kom bai manani bagwi chwng jotono khatungo. Je chwng dogan, je dogan khulnai malik bai bo chwng kok salaikha, sai mankha je oro bo Agartala hai khe discount rwui khulnai kha, abo bai chwng belai tongthok. Hambai. Obviously kaham. Ang puilano hambai se nai chini o tini shopping mall khuluknai chini takhukno. Bo halogo to somporke ang bono suk se klaio. Chwng naikhe o jaga o chini duita jinis save wngo, kaisa hwnkhe somoi tei kaisa hwnkhe rang puisa. Karon chwng omo hai manwi rok agi rogo paina thangkhe chwng Mohanpur, chini ganani Mohanpur hai khe ba Aguli rogo thana nango. Aguli rogo thana bagwi chini gari bhara bo nango, bisi tai somoi bo nango. O khetre o local o chwng manwi belai no kha tongthogo. Karon chini somoi bo bachikha, puisa bo tei save wngkha. Aboni bagwi belai belai no hambai tini oro khuluknai chini takhukno. Ar oboni bisingtwi chwng chini Tiprasa ni bisingo develop khlainani bo sujuk mano, ang koinai nokni bisingtwi jara chini bororok, chuknai bororok, jara omo hai dukan khuluknani rang puisa tongo, khomota tongo, borok hai bororok chini amchai rogo, chini hai Tiprasa belt rogo teibo omo hai kotor kotor dukan khulugwi chini borokno suk subida rwnani bagwi ang chaituknani bagwi koinai nokni bisingtwi. Hambai. TSU ni bwkhaktwi Bubagra Kor Agulni Town Hall o salsani malaimung panda khlaijakha. TSU ni bwkhaktwi Bubagra Kor Agulni Town Hall nogo salsani malaimung panda khlaijakha koktwi salo. Aro manjakha kebengni bodolni adong Manik Sarkar, yaksi bodolni haste tangphang Jitendra Chaudhary, GMP ni adong Radhacharan Debbarma, SFI ni Sarbabhara Dipsita Dutta, MLA Ratan Bhumik khobai kubuni adongrok. A salni pandao puila TSU ni malaimung pandao thwi kwthar thwinairokno muitu khlai borom yaphalaikha, aboni yagulo panda chenglaikha. সেই সব বীর সংগ্রামী সহযোদ্ধাদের GMP ni achukphang eba khe ba যে কনভেনশন কি কি বিষয় নিয়ে আলোচনা করা হবে এবং কি বিষয়ে যারা ছাত্রছাত্রী রয়েছে তাদেরকে বলা হবে? আমরা জানি tribal students union ত্রিপুরায় বহু বছর ধরে ট্রাইবাল যে সমস্ত ছাত্রছাত্রী, তাদের যে অধিকার, পড়াশোনা করার অধিকার, সমান সমান হওয়ার যে অধিকার, তাই নিয়ে লড়াই আন্দোলন করে এসছে। এবং এটা আমাদের সাংগঠনিক রুটিন মেনে আমরা বিভিন্ন বছর কনভেনশন করি, যাতে নতুন লিডারশিপ, নতুন নেতৃত্ব তারা নির্বাচিত হয়। আমরা দেখেছি বিগত দিনে কেন্দ্রের সরকার হোক অথবা রাজ্যের সরকার, যেহেতু দু জায়গাতেই বিজেপির সরকার রয়েছে, তারা যে নীতি নিয়েছে, যে নিয়ম নিয়েছে, তা সবটাই অ্যান্টি স্টুডেন্ট, ছাত্র বিরোধী এবং পার্টিকুলারলি যারা পিছিয়ে পড়া পরিবার থেকে আসা, ট্রাইবাল পরিবার থেকে আসছেন, সংখ্যালঘু পরিবার থেকে আসছেন অথবা শিডিউল কাস্ট পরিবার থেকে আসছেন, মেয়েদের জন্য শিক্ষার যে সমস্ত পরিসরগুলো ছিল সেগুলো ছোট করা হয়েছে। আমরা দেখেছি বিগত দিনে পিছিয়ে পড়া ছেলে মেয়েদের জন্য যারা ম্যাট্রিক স্কলারশিপ চালু হতো, সেই স্কলারশিপ বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে। নয়া শিক্ষানীতির কথা যা এই সরকার বলছে, যদি সেটা প্রণীত হয়, তাহলে গরিব খেটে খাওয়া মানুষের পড়াশোনা করার অধিকার একেবারে শেষ হয়ে যাবে। যার পকেটে টাকা আছে সে ভালো পড়াশোনা করবে, গরিব সাধারণ খেটে খাওয়া পরিবারের ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করতে পারবে না। যেরকম আমরা বাজারে যাই, যার কাছে বেশি পয়সা সে ভালো সবজি কেনে, যার কাছে কম পয়সা সে ফেলে আসা সবজি কেনে, শিক্ষাটাও সেরকম হয়ে যাবে। শিক্ষার এই যে পণ্যায়ন, শিক্ষাকে ব্যবসায় পরিণত করা, এর বিরুদ্ধে আমাদের এই convention. Particularly tribal পরিবারের যে ছাত্রছাত্রীরা, যারা এখনও পর্যন্ত মার্জিনে রয়েছেন, পিছিয়ে রয়েছেন, তাদের জন্য লড়াই সংগ্রামটা আগামী দিনে আরও কঠিন হবে। সেই আগামী দিনের লড়াই সংগ্রামে কী করে আমরা একসাথে থাকবো, আমাদের নীতি কী হবে, আমাদের স্ট্র্যাটেজি কী হবে, তার জন্য আজকে আমাদের এই কনভেনশন। আচ্ছা, যেহেতু আপনি পশ্চিমবঙ্গ থেকে বিলং করেন, গত Ambasani Sunamdhonyo Club Ponni Mongol Jubok Songhoni duajwng bai tini koktisalo Chandraipara Kuchuk Madhyamik Rwngnokni Auditorium Hall nogo pandani bisingtwi taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmo 60% tei aboni saka marks manwi first division manwirokno borom yapharjakha tei khakchang yapharjakha. Ambasani Sunamdhonyo Club Ponni Mongol Jubok Songhoni luajwng bai tini koktisalo Chandraipara Kuchuk Madhyamik Rwngnokni auditorium o kaisa pandani bisingtwi taklai bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo 60% tei aboni saka marks manwi first division manwirokno borom yapharjakha. A salo khorok sara sinichi hai rwngsrwngnairok borom tei kha kaham yapharlaikha. Pandao manjakha Bwrwitisini Ambasa Bidhan Sabhani MLA Porimol Debbarma, Ambasa Pura Porishadni Vice Chairman Gopal Sutrodhar, hodorni samung tangnai Chandan Bhumik, club ni kasko Jibon Goswami khobwi kubuni adongrok. Tade mwswngwi a salni panda chengwi rikha borom gwnang MLA khobwi manjak thanai joto adongrok. Yagulo pandao rwngsrwngni yago borom yapharwi rilaikha. আজকে যাদেরকে উদ্দেশ্য করে এই অনুষ্ঠান, কৃতি ছাত্রছাত্রী, এই আমবাসা মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিলের আন্ডারে যতগুলো স্কুল আছে, এই স্কুলের কৃতি ছাত্রছাত্রী যারা মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকে ফার্স্ট ডিভিশন পেয়েছে, তাদেরকে সম্মাননা করা। এটার উদ্দেশ্য এটাই যে আজকে তারা তাদের শিক্ষক, অভিভাবক, তাদের দ্বারা পরিচালিত হয়ে তারা আজকে এই সম্মান তারা অর্জন করতে পেরেছে এবং পরবর্তী সময় তাদেরকে লক্ষ্য করে তাদের যে কৃতিত্ব, এই কৃতিত্বকে আরো অনুসরণ করবে তাদের ছোট ক্লাসের ছাত্রছাত্রীরা। এই কাজ খুবই মহৎ কাজ। ক্লাবের তরফ থেকে যে কাজটা করা হয়েছে, এটা খুবই মহৎ কাজ। এটা সবসময় করা দরকার, আমি মনে করি। Koktisalo kaisa samung twi Bubagra Khor Agartala City Center bwskango All India Youth Federation tei All India Student Federation ni luajwng bai sanmung sal palaijakha. Koktisalo kaisa samung twi Bubagra Khor Agartala City Center bwskango Sara Bharat Jubo Federation tei Sara Bharat Chhatro Federation kwtharlai sanmung sal palailaikha. Asalni pandao phai manjakha Sara Bharat Sikla Federation ni tangphang Bikramjit Sengupta, Sara Bharat Chhatro Federation ni convener Subhadeep Majumdar khobwi kubuni adongrok. Koktwma thumwi bwskango mothani adong sakha hasteni rwng tang bedek tabuk belaino baikhrupjak. BJP bodolni MLA bo sak baithang bo khuk khengkha hasteni rwng montrini sakao. Abo baino saimano hasteo bobo hai rwng tang bedekni songbwtang eba sepsabrok choliwi tong hwnwi kok sakha. Aboni logi logi hasteo kwrwng kwrwng amchaio rwng phwrwngnaini biyal wngma bai rwng swrwngrok je khe lahar kasulai tongo, abono teibo khuk khengkha. আজকে থেকে আমরা সারা ভারত যুব ফেডারেশন এবং সারা ভারত ছাত্র ফেডারেশন রাজ্য পরিষদের ডাকে আমরা আট দফা দাবিতে আমাদের রাজ্যব্যাপী আন্দোলন কর্মসূচির সূচনা করছি। আমরা আজকে এই আগরতলা সিটি সেন্টার প্রাঙ্গণ থেকে আমরা এই আট দফা দাবির ভিত্তিতে আমাদের আওয়াজ সারা রাজ্যে যুবক ছাত্রদের মধ্যে আমরা ছড়িয়ে দিতে চাই। যেই মূল দাবিগুলো নিয়ে আমরা আন্দোলন করছি, যে আপনারা জানেন সবাই যে রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা সম্পূর্ণ ভেঙে পড়েছে। স্বয়ং স্বদলীয় বিধায়ক রাজ্য সরকারেরই শিক্ষামন্ত্রীর বিরুদ্ধে বিষোদগার করছে এবং হুমকি দিচ্ছে যে কোর্টে কেস করার স্বয়ং শিক্ষামন্ত্রীর বিরুদ্ধে। এর থেকে আমরা বুঝতে পারছি যে রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা সম্পূর্ণভাবে ভেঙে পড়েছে এবং তার জন্য আমরা প্রত্যেকটি স্কুলে প্রয়োজনীয় শিক্ষক নিয়োগের আমরা দাবি জানাচ্ছি। এছাড়াও আমরা দেখছি যে রাজ্যের বিভিন্ন এলাকায় ছাত্রছাত্রীরা শিক্ষকের দাবিতে ওরা আন্দোলন করছে, রাস্তা অবরোধ করছে, কিন্তু একাংশ দুষ্কৃতী ওদেরকে জোরপূর্বক ওই আন্দোলনে গিয়ে বাধা সৃষ্টি করছে, তার জন্য আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি। একই সাথে আজকে আমরা এই আন্দোলন থেকে আমরা দাবি জানাচ্ছি যে 10,323 যে কর্মচ্যুত আছেন যারা, তাদেরকে যেন দ্রুত কর্মসংস্থানের স্থায়ী ব্যবস্থা করা হয় এবং একই সাথে জেআরবিটি পরীক্ষার ফল প্রকাশ করে দ্রুত নিয়োগ করা হয়, টেট উত্তীর্ণদের দ্রুত নিয়োগ করা হয়, 2F এবং রেগার কাজে 200 দিনের কাজ এবং তার মজুরি বৃদ্ধি করতে হবে এবং একই সাথে যে রাজ্য সরকার কয়েকদিন আগে যে একটি তালিকা দিলেন যে যা যা চাকরি হয়েছে, তার মধ্যে আমরা দেখলাম প্রায় 5,500 উপরে আউটসোর্সিং প্রথার মাধ্যমে নিয়োগ করা হয়েছে, যেটা রাজ্য সরকারের স্টেট গভর্নমেন্ট চাকরির মধ্যেই পড়ে না। তাই আমরা এই যে রাজ্য সরকারের এই নীতি, তার আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং আমরা বলছি যে এই যে আউটসোর্সিং প্রথা, এর প্রথাকে বিলুপ্ত করতে হবে এবং রাজ্য সরকারকে আমরা সারা ভারত যুব ফেডারেশন এবং সারা ভারত ছাত্র ফেডারেশনের যে সর্বভারতীয় দাবি যে ভগৎ সিং National Employment Guarantee Act, এই প্রকল্প চালু করে বেকার যুবক যুবতীদের স্থায়ী কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করতে হবে। এরকম কয়েকটা আমরা আট দফা দাবি নিয়ে আমরা আজকে থেকে সারা রাজ্যব্যাপী আমাদের অগাস্ট মাসব্যাপী আমাদের বিভিন্ন মহকুমায় আমরা এই আট দফা দাবিতে আমরা আন্দোলন কর্মসূচি চালু রাখবো এবং আমাদের এই আন্দোলন কর্মসূচি শেষে আমরা উচ্চ পর্যায়ে আমরা যেখানে আমাদের স্মারকলিপি দেওয়া প্রয়োজন, এখানে আমরা প্রদান করব। Khoroksa Adibasi eba ST bosongni borok hakotorni president manmano tei kha kaham yapharlaikha tini Khowai amchaio bo. Bharat hakotorni president ni achukthaio puila indigenous eba jonojatini bisingo achukthai puila mankha Droupadi Murmu. Haini bagwino obo haikhe president ni achukthai manma bai hakotor haste gwnangwino kha kaham yapharjagwi tongo. Abo haikheno tini koktwi salo Podobil RD block bai khopjak Baidarbari sub-zonal ni simi Podobil RD block jora kaisa lahar kha kaham yapharlaikha. Luaji saka AASAT eba All Adivasi Student Association of Tripura ni saktharmung bai pandao manjakha AASAT ni Kasko Subudh Santal khobwi kubuni adongrok. এই র‍্যালিটা আমাদের সম্প্রদায়ের শ্রীমতী দ্রৌপদী মুর্মু আজকে প্রেসিডেন্ট পদে নিয়োগ করা হয়েছে। আর এই জন্য আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যে আদিবাসীগুলো আছে, আমরা একটা গর্বিত ওনার জন্য। আজকে আমরা একটা All Adivasi Student Association of Tripura, AASAT নামে আমরা ওনাকে একটা ধন্যবাদ দিতে। এই র‍্যালিটা কোথা থেকে কোথায় পর্যন্ত হবে? অ্যাকচুয়ালি আমরা এই সাব জোনাল থেকে, এই পদ্মবিল সাব জোনাল থেকে আমরা পদ্মবিল ব্লক অবধি করার একটু সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আপনার নাম? আমার নাম হচ্ছে সুমুদ সান্তাল, All Adivasi Student Association of Tripura president. Koktisal phung damsini hai tangmani simino chengri rijak Teliamura Merchant Association ni General Election. Koktisal phung damsini hai tangmani simino chengri rijak Teliamura Merchant Association ni General Election. Asolo chongmani no kitingwi mungsaswk sitra patimung patiya tei koktisal phungni simino thepajak TSR jowan khobwi Teliamura 13 naimwthangrokno, phiyaba koktisal phungni simino kwchang kwchang kheno chongmani pailaikha. Asalo Teliamura Merchant Association ni General Election o Presiding Officer ni barjao tongkha Poresh Chandra Biswas. Koktwma thumnai bwskango bo sakha chongmani no twi chongmani kwchang kwchang kheno phungni simi paikha hinwi. সবাই অবগত আছেন, আজকে তেলিয়ামুড়া মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সাধারণ নির্বাচন চলছে। সকাল 7টা থেকে ভোট গ্রহণ পর্ব শান্তিপূর্ণভাবে চলছে। সেটা আগামী বিকাল 4টা পর্যন্ত চলবে। তবে আমাদের আবেদন ছিল, যেহেতু একজন ভোটার 11টা করে ভোট দেবে, সময় বেশি লাগবে। সুতরাং যারা 4টার মধ্যে চলে আসবে, তারা, ওনারা বলেছেন, আরও বলেছেন যে রাত্রে হলেও আমরা ভোট নেব, হ্যাঁ, কোনো অসুবিধা নেই। তবে ব্যারিকেডের মধ্যে 4টার মধ্যে চলে আসতে হবে। আজকেই ভোট গোনা হবে। ভোট গ্রহণ করার পর তারা একটু জিরিয়ে তারপর ভোট গোনা শুরু করবে। প্রায় ভোট শেষ হলেই ঘন্টাখানেক তারা বিশ্রাম নেওয়ার পর তারা ভোট গোনা শুরু করবে। না, না, আমরা তো সবাই ব্যবসায়ী, এই বাজারের মানুষ। শান্তিপূর্ণ পর্যায়েই চলছে। সবাই আমাদের ভাই বন্ধু, কেউ আমার দাদা বয়সে বড়। শান্তিপূর্ণভাবেই ভোট চলছে এখানে। আপনি তো ক প্যানেলের প্রার্থী? আমি ক প্যানেলের প্রার্থী। আমার নাম মধুসূদন রায়। জয়ের ব্যাপারে কতটা আশাবাদী? আমরা 100% নিশ্চিত যে আমাদের প্যানেল, ক প্যানেল 1 থেকে 11 বিপুল ভোটে জয়লাভ করবে। 2024, 2022 এটা নির্বাচন হয়েছে। আচ্ছা। এবং এটা নির্বাচন হয় প্রতি 5 বছর অন্তর অন্তর। গত নির্বাচনে 2016-তে, এবার কোভিড-19-এর জন্য 1 বছর ল্যাপস হয়ে গেছে, এর জন্য 2022-এ হচ্ছে। তো সকাল থেকে কি শান্তিপূর্ণভাবে ভোট? হ্যাঁ, শান্তিপূর্ণভাবে এবং পিসফুলি হচ্ছে। কয়টা থেকে ভোট গ্রহণ শুরু হয়েছে? সকাল 7টা থেকে ভোট গ্রহণ শুরু হয়েছে। কয়টা পোলিং স্টেশন রয়েছে? আমরা দুইটা পোলিং স্টেশন করেছি। নিরাপত্তা ব্যবস্থা ভালো আছে। গতকালকেও এসডিপিও সাহেব, ওসি সাহেব এসেছেন এবং ওনার টিম নিয়ে এসেছেন এবং সকাল থেকে তারা রয়েছে যাতে কোনো ইয়ে না হয়। এবং এখন পর্যন্ত খুব শান্তিপূর্ণভাবে। এখানে দুইটা পোলিং স্টেশন করার এখানে আছে 1 থেকে 800, আর 801 থেকে 1569, বাকিটা এখানে আছে দুইটা পোলিং স্টেশন। মোট ভোটার কত? 1569। আর পোলিংটা শেষ হলে গণনাটা হবে। আমরা টাইম টেবিল দিয়েছি সকাল 7টা থেকে 4টা, তবে মনে হয় না 4টার মধ্যে ভোটটা শেষ হবে, কারণ যারাই আমরা এই করিডোরের ভিতরে আসবে সবার ভোট আমরা নেব, কারণ একজন তো 11টা ভোট দেয় তো, যার ফলে টাইম দেয়। গণনা আমাদের দেওয়া আছে 5টা থেকে, মানে ভোট কাস্টিং হওয়ার পর 1 ঘন্টা পরে আমরা রেস্ট করে তারপরে ভোটটা করব। তা আমাদের যা চিন্তা ভাবনা, যা দেখা যাচ্ছে, বোধহয় সকাল বিকাল 4টার মধ্যে ভোট কমপ্লিট হবে না, কারণ আর একটু সময় লাগতে পারে, কারণ যারা ভোট দিতে আসছে তারা তো প্রত্যেকে 11টা করে ভোট দেয়, তো তারপরে একটু সময় বেশি দিচ্ছে। তেলিয়ামুড়া মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের যে সাধারণ নির্বাচন সকাল 7টা থেকে শুরু হয়েছে। খুব শান্তিপ্রিয়ভাবে ভোট চলছে, মানুষ উৎসবের মাঝে ভোট দিচ্ছে। হ্যাঁ, এখনও তো খুব বেশি একটা ভিড় হয়নি। হ্যাঁ, এরপরেও মোটামুটি লাইন দেখা যাচ্ছে, মোটামুটি খারাপও হয়নি, তবে আরেকটু পরে মানে অসম্ভব ভিড় হয়ে যাবে। তো এখানে দেখা যাচ্ছে যে আমরা ব্যবসায়ীরা, এখানে ব্যবসায়ী ভাইয়ে ভাইয়ের লড়াই, অন্য কোনো জটিলতার কিছু নেই। উৎসবের মেজাজে ভোট চলছে এবং মানুষ ভোটের দিন মানে সবাই আনন্দের মেজাজে ভোট দেয় এবং ভোট প্রক্রিয়া শেষ হবে আমি আশা করি সুন্দরভাবে ভোট হচ্ছে এবং আগামী শেষ অবধি, টোটাল প্রক্রিয়া শেষ অবধি ভোট সুন্দরই হবে। ভোট কাউন্ট তো আজকেই হবে নাকি? আজকেই ভোট কাউন্ট হবে। ভোট শেষ হওয়ার 4টা অবধি টাইম ভোট দেওয়ার, তারপরে 1 ঘন্টা পরে 5টা থেকে ভোট কাউন্ট শুরু হবে। আপনার নাম? আমার নাম সুজন বণিক, ঘ প্যানেল। আচ্ছা, তাহলে খ প্যানেল আপনারা জয়ের ব্যাপারে কতটুকু আশাবাদী? আমরা 100% নিশ্চিন্ত, জয় আমাদের নিশ্চিত। কারণ আমরা যে প্রচারে বেরিয়েছি, মানুষ আমাদের প্রতি বিপুল সাড়া। বাজারের বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে মানুষের আসলে বেরোয়ার পর দেখলাম, আমরা যতটুকু জানতাম সমস্যা আরও গভীর। তা মানুষের কাছে আমরা বিপুল সাড়া পাইছি, আমরা নিশ্চিন্ত, আমাদের জয় নিশ্চিত। Tini Kokborok koktwma answk no, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi chwrai chwrai swrangsa. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, Agent Code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Belaino kaham koktwma chwng norokni bagwi tubui phaikha. Kaham rwng swrwngnani bagwi, quality education manani bagwi phataro thana nangliya, hakchalo thana nangliya. Ganao no Mandai Kairai kamio Don Bosco rwngnogo norok joto poriwi mansinai. Rwngnok belaino kaham record khlaijak. Amjokmani wngkhari hayakhe result manmao nukha belaino kaham record. 2019-20 bisio madhyamik amjokmung rithani 100% pass wngbaikha joto. 2021 bisio madhyamik amjokmungo khorok 24 rwng swrwngnai amjokmung rimani, aboni bisingo khorok sni 90%, khorok siba 80%, khorok dok 70% mankha. Abo hai kheno 2022 bisi eba taklai bisibo madhyamik amjokmungo achukmani khorok 34 rwng swrwngnai, aboni bisingo first division mankha khorok sni, second division mankha khorok nwichi, third division mankha khoroksa. Abo hai kheno puila batch kuchuk madhyamiko khorok chibrwi amjokmung rwthani first division mankha khorok nwi, second division mankha khorok chisa tei supplementary bo tongo khoroksa. Rwngnogo porinani sep sibiya, thwngnani bagwi football, twkhwi soton laimani, rwchapmung, mwsamung, buphang waphang kaimani samungrokbo khlaijago. Aswk simiya tabuk kwtal admission class 11 ni bagwi tabuk admission bo choliwi tongo. Dakti dakti no phaibaidi norok admission naharwi mananw. Kwtal recruitment bo tlangjagwi tongo teacher ni tei abobo norok riwi mannai. Aswk simiya kaham rwngni bagwi rwngnokni phasingtwi study tour rokbo tlangjagwi tongo.